Takulandirani pano pa Lahiri TV pamene timakupasirani mapulogalamu athu osiyanasiyana. Chomwe tikakupempheni tapangani like, share video iyi komanso onerani mpaka kumapeto kuti muziwe choonadi chenicheni. Pano tifuna tifotokoze mavuto a Malawi amene amankakumana nawo ku South Africa akathamangisidwa. Amasowa pokhala chokudya zambirimbiri. Ndiyeno tiyeni tayamikire anthu amene akuthandizira asilamu. Posatengera kuti silamu ndi wa ku Malawi kandi wakuti koma asilamu ali ndi umoyo wothandizana. Komanso khalani pompo kuti muonere video iyi watipasira na madingu ndi mmene wafotokozera matanki amene anabweretsa pene ndipo zonse zitu zimachitika ndi asilamu. Mwina ku Malawi kuno timangomva kuti asilamu izinso ndinene bwinobwino. tanenani. Thandizo limene linali ku camp ya ku Durban imene inafika tsiku lina anthu 11,000 limaperekedwa ndi asilamu. Wow. Uku kusinda kumanepo ndi anthu achalichi. Ayi. Izi muzimva anthu achalichi. Anthu amapereka za 10 uku kunali asilamu. Matent amene anakhomedwa umeneko. Mwina mmango ona eni wala ndi ku camp umeona zi matent zazikulu. We're talking of a tent that would cost almost 20,000 rands a day. Kuti ingokhala pamalo paja. Amapereka ndani ndalama zimene. Asilamu. Yes. Asilamu anapereka matent. Asilamu anapereka chakudya. Tikati chakudya situ nene chakudya chosakwanira. Chikunena chakudya mamawa cha anthu 5,000. Wow. Chakudya masana, chakudya madzulo. Komanso mkati mwa usiku chifacho zizira kwambiri kumaperekedwanso tea. Ine ndikukambana sikuti izi zindamva. Munaona noka. You saw it. Sindinamvera wina wakakunduza pa voice note kuti atukuno makuti. Yes. Ine nitaona chikondi chimene asilamu aonesa anthu. Komanso popanga zimene za asilamu sikuti anali ndi live feed. Imene imaoneka pa Facebook kuti tikupanga kuti tikugawa tikuti ayi. Ichi ndi chikondi chenicheni akamanena kuti anthu akukondana. Tikunena zimene anapanga asilamu ku Durban mu chaka cha 2026. Wow. Mu June ine ndaona chikondi chenicheni. Ndinena kuti asilamu Mulungu aziadalitsa. No, brilliant. Chifukwa pa mission yosayitika chosapo asilamu. Ndi chinachitika ndi chani. Anthu anakhala opanda chakudya. Matenti tikukamba kuti ayikidwa awa. Sikuti anatayikidwa nthawi yonse. Komano anthu aja atayamba kusonkhana. Ine nkhani yonse ndikuidziwa ifo ndinali konko. Ndimamva kwa anthu amene mabwerawo. Anthu atayamba kusonkhana ku camp ya ku Durban, wina asakuze ni bodza. Panalibe tent, panalibe chakudya. Anthu aja kumachuluka. Anayamba ndi namba ya anthu 40. Anthu 40 anakwana anthu 11,000. Anthu aja akufika pamene pajapa kuti camp ija yachuluka choncho. Komano mvula inatulukira. Oh my goodness. Ndi pamene panatulukira asilamu. Asilamu anabwera mvula itatulukira ndikuzamba kukhoma matenti. Ndikuyamba kubweretsa chakudya. Ndipo asilamu anadandaula atamva kuti anthu akuchosedwa ku Durban akupita ku Limpopo. Yes. Asilamu anandifunso limodzi. Kodi anthu akapita ku Limpopo akadya chani? Fa chakudya ndife tikupereka kuno. Yes. Anthu akapita ku Limpopo akagona pati chifukwa matenti takhoma kuno. That's why panopa mukuona maclip ambirimbiri akafika ku Limpopo there was no tent. Anthu akamba zosowa chakudya. Because the Muslims were left there. No, it's terrible. So you know this is a call to Christians. Sitingamalalikire za chikondi. Pamene nthawi imene anthu akufunika chikondi ndi imene ife sitikuone. Timafuna anthu apereke cha 10, timafuna anthu apereke za chani, pastor's basket. Koma nthawi imene anthu akufuna chikondi sitikuoneka. So the situation Chisazo chabwino chomwe aonesa asilamu. Chonde amipingo ina tizionesani chikondi chabwino kwa anthu. Tithokozeso na madingu sanabakire a Kristu potenga kuti yeye ndi Kristu. Wayankhula chilungamo chenicheni chomwe akuchita asilamu powathandiza anthu posatengera pofuna kuthandiza angothandiza munthu wina aliyense amene wagweredwa vuto. Ndiye tiye na mipingo ina a Kristu kali ya chipembedzo cha makolo. Tiyeni tonse tithandizane pamene pali vuto lina lake. Osamango asira anthu ena alifake kupanda asilamu. Ndiye kuti anthu ambiri akufa ndi njala, anthu ambiri akuzunzika kwambiri kwake. Mulungu adalitse asilamu onse pa dziko lonse lapansi. Komanso Mulungu adalitse na madingu pokhani chigenzo kuti akathandiza Amalawi amene akuvutika ku South Africa, Amalawi azizake. Komanso ndikukapeza choonadi chenicheni chomwe chikuchitika dzikolo.